Pamiarsa, Pasar Kreneng sampun wénten duk 51 warsané lintang, tur rauh mangkin kawéntenannyane sampun nyansan cemer, napi malih magenah ring pusat kota dados citra Kota Denpasar. Ri sajeroning nelebang rencana revitalisasi, pemerintah Kota Denpasar sadurungnyane pacang nglaksanayang seseleh. Direktur Utama Perumda Pasar Sewaka Dharma Kota Denpasar, Ida Bagus Kompiang Wiranata maosang, kahanan wangunan Pasar Kreneng sampun suwe pisan kawentenannyane, sawatara 1974 kantos 1975. Ida maosang anutin pawarah Wali Kota Denpasar, kawentenan terminal miwah Pasar Kreneng puniki patut kabecikang. Punika mawinan sadurungnyane pacang kalaksanayang perencanaan sareng Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang PUPR Kota Denpasar, selanturnyane kalaksanayang seseleh antuk nguningayang napike Pasar Kreneng patut merevitalisasi, yening sida kamargiang majanten muatang galah sawatara 3 warsa. Bangunan yang sudah ada kan, apakah layak masih untuk direvitalisasi parsial atau nanti seluruhnya dibongkar, diroboh. Kami di Perumda sudah respon cepat lah bersama dengan arahan dari pimpinan kami Pak Wali Kota untuk melakukan pembenahan di Pasar Kreneng. Ya, apalagi itu sebagai wajah kota. Ya, betul. Tempatnya di pusat kota, banyak tempat pendidikan juga di sana. Jadi kita harus menjaga juga bagaimana supaya tidak ada kesan kumuh nanti di Kota Denpasar tengah-tengah. Indike sakadi inucap taler kawedarang Kepala Unit Pasar Kreneng I Gusti Ngurah Arya Kusuma, rencana revitalisasi Pasar Kreneng Denpasar pacang kaselehin dumun indik kelayakan napike sida merevitalisasi mawinan yusan wangunnyane sane sampun suwe. 46 tahun. Nika sesuai dengan apa yang disampaikan Direktur Utama Perumda Pasar nika memang lagi dikaji kelayakan untuk bangunannya. Gitu. Pasar Kreneng sane naenin polih uratian publik sangkaning katureksain cemer inucap, sampun nglaksanayang penataan antuk merelokasi pedagang terminal magingsir ke lantai 2 Pasar Kreneng. Indrawan, Bali TV.